Әҙәм балаһы ҡайҙа гына йөрөһә лә, ниндәй генә дан-шөһрәт ҡаҙанһа ла, уның күңелендә тыуған ергә булған оло һөйөүе мәңге һүрелмәй. Ҡасандыр Хозуртауҙар итәгендә ялан тәпә йүгереп йөрөгән Нәғим ағай бына инде нисәнсе тапҡыр баласаҡ иленең иң сағыу ваҡыттары уҙған Саулыһына ашыға. Йылдар үтеү менән шаулап торған ҡасаба урынын ҡалын урман ҡаплаһа ла, Бөйөк Ватан һуғышы ветеранына бындағы һәр күренеш онотолмаҫлыҡ яҡты хәтерә. Күрше Сарва ауылына күсеп китеүсе ауылдаштарын бер күреп әңгәмәләшеү уның өсөн иң ҙур бәхет. Нәғим Абдрахман улы илебеҙ яҙмышындағы иң буталсыҡ ауыр осорҙа Белорет районы Шығай ауылында донъяға килә. Аяуһыҙ 30-нсы йылдар сәйәсәтендә үҙ көсө менән тырышып, етеш йәшәгән крәҫтиәндәргә бай, кеше хеҙмәтен файҙаланып, мөлкәт йыйған кулак мөһөрө яғып ауылдарҙан ҡыуыу башлана. Дәшәтле заман шауҡымы Ғәлиуллиндар ғаиләһендә урап үтмәй. Март айында Һыйыт һарайына яғып ҡуйғандар. Нәмә кейенеп йөрөгән март айы ваҡыты халҡын була торғаны туң ер. Но шул олар һөйләнеүе тураһында ишетеп ҡалғандан һүҙҙәр. Алып барғандар, значит, йылы кейем бирергә бирмәгәндәр. Көсө көнө, значит, алып киткән Белоретта, опять-таки, бер кем дә оҙатмай, бер кем дә белән хушлашмай, фәлән төгәр. Белоретта узкой коллега тиеп алып киткәндәр Өфөгә, Өфөнән широкой коллега тиеп Ағидле портына, анда карапҡа тиеп, баржаға тиеп алып киткәндәр. Нуриман районының Ҡыҙыл Яр центры. Хәҙер Красная Горка тиҙәр аны. Нуриман районының Саулла йылғаһы буйындағы ҡалын урманлы төйәккә килеп төшкән ир уҙамандарға ни тиклем тырышыбыраҡ йорттар төҙөп, кеше аяғы баҫмаған ерҙә йәһәтерәк үҙләштерһәгеҙ, шул тиклем тиҙерәк ғаиләгеҙҙе килтергә рөхсәт бирәбеҙ тигән шарт ҡуялар. Ниһайәт, Ғәлиуллиндар өсөн өҙөлөп көткән осрашыу минуттары яҡыная. Мөслимә апайҙы 4 балаһы менән баржаға тейәп, алыҫ юлға оҙаталар. Товарный вагонға тултырҙылар беҙҙе, бөтә семьяны. Шул товарный вагон алып китте беҙҙе Өфөгә. Өфөгә алып киттеләр дә, мин шул бала сағында битендә әсә, видимо, йоҡларға тотҡандыр. Йоҡо ҡатыш арала шул барғанды мин иҫләп ҡуям. Ағиҙел пристанында баржаға тейәнеләр беҙҙе. Шул баржаның төрөмөнә төшөрҙөләр дә. Ҡараңғы бер нәмә күренмәй, ята инде шунда. Бәләкәйҙән зирәк шуҡ малай алыҫ сәфәрҙә лә үҙенә йыуаныс табып тора. Ябай ауыл балаһында уны уратып алған техника, яңы кешеләр ҙур ҡыҙыҡһыныу уята. Өфөнән Красная Горка хәтлек Ҡара Иҙел буйлап бер 50, 55, 60 саҡрым юл. Ҡара Иҙел башлап. Но бала кеше түҙәме инде ул? 6 йәшлек бала да. Тегеләй, былай иттереп, тегеләй, былай иттереп. Мин как-то өскә ысҡынып менеп киттем. Мин барыла рәхәтләнеп йөрөйөм. Ҡарап барам, Ҡара Иҙел йылғаһы, ярҙар, ағастар, бик тә матур. Ҡарап барам, теге баржаның надзирателе килделәр дә, ах, ты такой секой. Төшөп ебәрҙе люкка, баржаға. Но теге бала хаттан ырғып төшөп йөрөгәс, мин йығылып төшмәнем, аяҡ өҫтө төштөм. Сауллала тормош еңелдәрҙән булмай. Сит төйәккә күнегә башлаған халыҡты алда ҙур һынау көтә. Уларға 32-нсе йылғы аслыҡ менән көрәшергә тура килә. Кеше бик күп үлде. Ашарға юҡ. Имән ҡабығын, элмә ҡабығын ашап йөрөнөп, бик йәһәт үҫте 2 зыярат. Бер ниндәй мал юҡ. Бесәй ҙә юҡ. Кемдер, урыҫмалар, кемдер, ҡайҙандыр бер көсөк алып килгәндәр. Терейән шул көсөгөнө.
Сауллала балалар укыту оештырыла. Ләкин тамактарына бер тәгамдә ризык капмаган укучыларны фән дөньясына ылыктыру авырга туры килә. Укудан буш вакытта балаларны төрле эшләргә ялеп итәләр. Кулак балалары дип танылган кескәйдәргә лә оллар иңенә төшкән каты талаптар куела. Безне бер мәртәбә сыгардылар. Савулла белән Сару араһында примерно ярты урында тау битендә от 60 сантиметр ер казыйм, йомшартып куям. Шуны йомшарткач, шунда шуның уртаһына карагайды ултыртаң. Ултыртаң да хуйып шунда күмгәләп китәң. 1936 елларда халык бик күп югалтулар кисереп, аслыкта еңеп сыга. Яйлап тормыш яхшы якка үзгәрә. Кураларда мал-туар, кош-корт күренә башлай. Одакламай, урман төпкеле ханалган урын эшсән, тырыш кешеләрнең хәләл кесеменнән гөрләп торган касабага әверелә. Ике яклап бараклар эшләп куелгандар ине. Һәр баракта 4 бүлмә, 4 семья ине. Но в основном ана теге төшә башлаган yerдән алып, урам ана өстән бара. Аны барып туктай аны. Урманның кырыена. Шул барактар 2 рәт, уртала урам. Шуннан ары бана теге югарыла. Анда, значит, тоже 2 рәт барактар. Ул хәтта узын булмады, кыскарак булды. Анда мәктәп эшләнеләр, анда административный здание эшләнеләр, больница эшләнеләр, противопожарный депо эшләнеләр. Ошым хәзер моны караһаң, анда бөтен ялан күренеп тора, уже хәзер агас басып алып бара инде. Иркенләптән алырга ла өлгермәгән халыкты яңа афәт көтә. Илебезгә дошман ябрыла. Яу яланына 12 яшьлек егетләрдән алып, сәстәренә сал кунган ирдәр озатыла. Генералдарыбыз, маршалдарыбыз кулдарына кызыл каләм алып, фронт хыдыгын нисек кенә билдәләмәһен, ул хыдык типографик карталарда гына түгел, тылдагы кешеләр, шул исәптән кескәйдәр йөрәге аша үтә. Ите классы үтергәч, мин 3 ел колхоздамы, леспромхоздамы, тегендә мондамы эшләп йөрдем. Шул кайдалар эшләп йөреп кайтып киләм. Мен группа инде кайтып еткәс, настигенә үҙенең ягына, мин үҙемнең ягына, хуш киткән дип һөрәнеп сыктылар. Кем нисек каршыланы шул хәбәрне? Мин инде как пионер, комсомолец, понимаете, мы тебе покажем. Хугыш башлангач та репрессия тулкыны кагылгандарды яуга затырга ашыкмайдар. Күрәһең, ышанып йетмәгәндәрдер. Дошман ябрылуы көсәя башлагас, фронтка китергә 12 яшьлек Нәгыйм агайга ла сират итә. 42 ел эштән кайтуга Сарваның леспромхоздың общежитиеһы да мине көтә утыра. Повестка көтә. Әнемә әйттем, кайтып кит. Раз миңа 9-га барып итәргә кирәк икән военкоматка, мин юлда булырга тиешмен. Ул вакытында кирәкмәгәс, кине или төрмәгә сразу, или штрафной батальонга сразу. Шундай примерлар булды. Бик каты решение була инде. Но мин 9-га барып еттем. Үсмерлектән сыгып та бетмәгән бер төркем егетләрне Оренбур янындагы Тук калаһына урынлаштыралар. Солдаттарды хәрби укуга йыю башлана. Меңәрләгән кеше араһыннан табигый сирәклеге, белемгә ынтылышы менән айрылып торган Нәгыйм агайды хайлайдар. Тоцкида кайда? Волга буе, Камска буе, Агыйдел буе, Карайдел буе, тегендә монда урысса әле ише ныгынмаган белмәгән кешеләр, урысса белмәйдәр. Майор газет тоткан, а ты по-русски умеешь разговаривать? Так точно умеешь, ответ бирәләр, солдаттар. А ты считать можешь? Так точно можешь. Не могу тидер, а так точно можешь тиге әйткән. Шулай ерен ошетмәгә килеп сыкты. А вы что? Читать умеете? Я говорю, очень хорошо умею читать. Писать умеете? Очень хорошо умею писать. Разговор у меня русский, язык очень хороший.
записываю. Мен аны айтам, һез күрмәгез менә, мен менә көскә аяк өстә торам. Минем хәлем юк, госпитальдан сыккандан һуң. А ол миңа урысча: "О, у нас 8 грамм сахара, масла, белый хлеб, мы тебе очень быстро поставим на ноги". Только потому, что мен русский языкты аңа шартлатып әйтеп бирдем. Нәгыйм Галиуллин 2-нче танк армиясының 57-нче мотоукчылар бригадаһына эләгә. Яшь сержантка пулеметчы булып Көнбайыш Украина фронтының иң каты яуларында катнашырга туры килә. Ике яктан һугыш. Бер яктан немецлар беде жмет, икенче яктан бандеровцлар беде жмет. Но шул һугышта йөреп, тегендә бардык, монда бардык, тегеләр наступать иттек, булар наступать иттек. Шуңа Винницкий областта Липовец дигән станцияны алганда, мен яраландым. Баласыктан ярдәмгә мохтаҗларда курсалау кирәклеген белеп үткән Нәгыйм агай, яу яланындагы төрле ямьһез күренешләрдә авыр кисерә. Мине перевязывать иттеләр. Безнең ротный командир капитан. Ул ашай үзенең офицерский допоёкты. Әгәр мин булһам капитан допоёк белән, ал минем урында солдат булды ни. Минем үдемнең оятым җитмәс иде. Мен ашап отырам, ул значит минем ашаганда карап утыра. Дошман басымы көсәйгәс, яралыларды 2-нче урынга күчерергә карар итәләр. Елга аша сыккан мәлдә солдаттар тиелгән машина күпердән әйләнеп китә. Шул вакытта авыр хәлдә булуына карамастан, туган иле тынычлыгы өчен янән фида кылырга әзер солдат Нәгыйм Абдрахман улы яуга эләгү теләге белән якын тирәләге полктарды эзләп китә. Юлга сыктым да, килә бер машина. Колы күтәрен туктаналар. Карагам, 2 полковник, шофер, 1 подполковник. Я говорю, я старшина, то есть сержант такой-то, воевал там-то, ранен, сейчас не знаю, куда мне идти. Мы, говорит, тебя с удовольствием взяли, ну ты сам видишь. Нам, говорит, мы сидим и то вот так. Мы этом, ладно, хорошо, тогда возьмите, я знаю, вот такая машина, легкая машина, я ляжу на крыло, аяғым белән вот на ступеньки, теге машинаға атлап ступенькага терәләм, бер кулым белән еще за что-то цепляюсь. Төн буе мине фронт буйлап йөреттеләр. Бәләкәйдән үк Нәгыйм агай күрше малайдары менән төрле хугыш уеннары, физик күнекмәләр аша тахыл, тәвәккәл булып үтә. Каһәрле хугышта ла сая егет югалып калмай. Бала сакта кеше куркуның нәмә икәнен белмәй бит инде. Без башкорт балалары ана шул вакытта эшкә этәргез кушкан микән, или акыл шулай кушкан микән. Башкорт балалары, малайлары бер-берне тикшерәбез. Һин куркакмы, түгелме? Мен куркакмы, түгелме? Кайтам да койма башына менәм. Мен куркак микән, юк микән? Куркак булсам, койма башына йокырып төшә алмаем. Әгәр батыр булсам, койма башына ыргып төшәм дип үземне тикшергән бала вакытта. Ул минем өчен генә түгел, башкорт малайлары ана шундай кәсеп белән үзләрен һынайдар инде. Ул вакытында мин уйлармын, куркак микән, юк микән дип күтәрелеп карап торам окопта. Туган иле азатлыгы өчен аяусыз көрәшкән батырды Львов калаһын алгас, Кызыл йондыз ордены белән бүләкләйдәр. Львов бригадаһының 16-нчы гвардия механизацияланган бүлеге командиры итеп тәгаенләнгәс, Нәгыйм агай ябай солдат хәлен кайгыртуды барны менән дә өстен куя. Кышкы сатлама һуукта Одер елгаһы буендагы күрһәткән каһарманлыгы өчен 3-нче дәрәҗә дан орденына лаек була. Частар, значит, наступать итеп, большой урынды занимать иткәндәр. Немецлар безнең занимать иткәндәрдә кире һауга төртеп төшерергә әзерләнәләр. Но безнең танковый армияны полностью 200 сакрым, 2 көн эчендә шул 200 сакрымны үтеп, шул плацдармда оборон занимать итәргә тиеш дигәннәр булды. Шул оборон занимать иткәндә миңа, значит, первую награданы вручать иттеләр, орден Красной Звезды.
Миңа башкорт малайына, урыстарга ише югалу. Нәғим Галиуллинга һәр вакыт яуаплы бурысты ышанып тапшыралар. Ныҡышмалы, һәр эште урынына еткереп башҡарған яугир Прага, Бранденбург, Берлин ҡалаларын азат итеүҙә лә алғы сафтарҙа була. Кайбер ерләрендә немецтәр калдыргандар шул разведчикмы, авиация налетынан һуң хәрәкәткә килгәйнек, ике өйдө төнгә таба инде, йоҡларға ваҡыттан. Ауыл кырыйында ике өйдө занимать иттек. Шунда занимать иткәндә берәү килде, мынауында какой, мына мин әле андай түгелмен, да? Шундай рослый, крепкий. Тегеләй былай илтереп, мына шундай автомат нисек эшләтә, мимика белән, как заряжается, как разряжается, фәлән дигән. Уйлап куйдым. Әйтәм, бұл немецләрнең калдырылган разведчигі дип. Сығып китте, отдыхать ятабыз дигәндә, ике мистер Шмидт осап келіп, точно шул ике өйгә ҡаҙалылары ҡуйҙылар. Үҙ иле тарафынан ҡыйырһытылып, нахаҡҡа ғәйепләһәләр ҙә, Саула халҡы тыуған ерҙең бер ҡарышында дошмандан тапа атмаҫ өсөн йәнен аямай һуғыша. Улар араһынан командирҙар, геройҙар сыға. Әммә еңеүгә юлдар еңелдән булмай шул. Тыуған илен фашистар баҫымынан ҡотҡарырға теләгән ил улдарына күпме юғалтыуҙар кисергә тура килә. Йәш быуын илебеҙ тыныслығын һаҡлап, яу яланында ятып ҡалған ветерандарыбыҙҙы онотмай. Сарва ауылында яугирҙарҙың яҡты иҫтәлегенә арналған һәйкәл быға асыҡ миҫал булып тора. Икәү генә ҡалдыҡ инде. Ҡалғаннары 5 вафат булып бөттөләр. Сезгә исәнлек, саулыҡ теләйбеҙ. Исән сау шулай ҡайтып йөрөгөҙ, вертолет белән бөтөн халыҡны ҡыуандырып. Күчтәнәшләр ҡайтарасыз, бөтөн ауыл шатлана. Рәхмәт сезгә. Ғүмерләрегеҙ озон булып, сәләмәтлек белән, шатлык белән йәшәгеҙ, ғаиләләрегеҙ белән, балаларығыҙның барсының да изгелек, шатлыҡларын күреп. Рәхмәт сезгә. Бик зур. Тормош юлында Нәғим ағайға ниндәй генә һынауҙар осрамаһын, ул рух ныҡлығын һаҡлап, бәхетле киләсәккә ышанып йәшәй. Яуҙан оло еңеү менән әйләнеп ҡайтҡан егет шатлығына тағы бер бәхет йылмая. Ул һылыулығы менән күптәрҙең һушын алған Гөлсина апайҙы осрата. Алсаҡ, шаян ҡыҙға бөркөт ҡарашлы егет бер күреүҙә ғашиҡ була. Тиҙҙән бер-береһен өҙөлөп һөйгән пар өйләнешеп, татыу ғаилә ҡора. Йәштәрҙең ҡыуанысын арттырып, бер-бер артлы ҡыҙҙарын әйлә, улдары Ҡәйүм донъяға килә. Үҙ эшенә мөкибән киткән Уҙаманға ҡайһы ваҡыт хаҡ ҡарар ҡабул итеү өсөн һалҡын ҡанлылыҡ, төплө аҡыл талап ителһә лә, өйгә ҡайтып инеү менән Нәғим ағай, хәстәрлекле атай, һөйөклө тормош иптәшенә әйләнә. Янағаларға жүрдік бірге вақытныларда. Шунда хезмәт иткән җиренә бара торган идем. Анда кызык була торган иде шулай. Хәзер ҡартайғас та гел икәү бергә без хәзер айырылмыйбыз. Миннән башка бер шак бер кая атламый. Кая барамыз да, әйдә син барсаң барам. Анда чакырдылар теге Мәскәүгә дә анда барга. Син барасыңмы? Син бармасаң мин бармыйм. Мына минем белән гел. Миннән башка бер кайда чыкмый хәзер. Нәғим ағай балаларына өлгө булырға тырыша. Ата-аса тәрбиәһенән үҙ көсөңә, белемеңә таян тигәнде аңына һеңдергән балалар бөгөнгө көндә ҙур уңыштар ҡаҙана. Өлкән ҡыҙы Санкт-Петербургта директор урынбаҫары вазифаһын башҡарһа, улы Рәсәй президентын яҡлау буйынса авиация фонды президенты, Граждандар авиацияһы университеты ректоры кәңәшсеһе. Ул шулай уҡ фото төшөрөү менән ҡыҙыҡһына. Ғүмеренең 37 йылға яҡын дәүерен хәрби хеҙмәткә бағышлаған Нәғим Ғәлиуллин 2 ейәнсәр, бер бүлә олатаһы булыу бәхетенә ирешә. Абруйлы аҡһаҡал ярҙамға мөхтәждарҙы, тыуғандарын йылы һүҙенән, аҡыллы кәңәшенән айырмай. Нәғим ағайҙың төп сифаттары ябайлыҡ, ҡәҙерлек, тормош һынауҙарына ла бирешеп, бөгөлөп төшмәгән, тура һүҙле, ярҙамсыл ағай ул беҙҙең өсөн. Аның һәр бер һүҙен беҙ үҙебеҙгә үрнәк итеп алабыҙ. Улар бик ҡунаҡсыл кешеләр. Ҡайһы ваҡытына гына килһәң дә, Гөлсинә еңгә белән асыҡ йөҙ күрһәтеп, беҙҙе ҡәҙер итеп, хөрмәт итеп торалар. Илебеҙ тарихында уйылып ҡалған 30-нсы йылдар фажиғәһе күптәрҙең яҙмышында юйылмаҫ эҙ ҡалдыра. Заманалар үҙгәрә килә, бушҡа яла яғып рәнйетелгән халыҡтың исемдәре аҡлана. Ҡасандыр үҙ ауылдарынан,
тат алган эсәр һуҙарынан, тәпәй нығытҡан һуҡмаҡтарынан мәхрүм ителеп, ситрҙәргә оҙатылғандар ҡәберлеге киләсәк быуынға ошондай хаталар башҡаса мәңге ҡабатланмаһын ине тип иҫкәртеп торғандай. Олоғая килә һәр кеше тыуып үҫкән ерен нығыраҡ юҡһына башлай. Йәмле яҙҙар етеү менән Нәғим ағай тыуған ҡалаһына әүерелгән Санкт-Петербургын ҡалдырып, ата йортона ашҡына. Иҙел башы урмандарын гиҙеп, тәбиғәт ҡосағында татлы уйҙарға сумып йөрөү уға донъяның ығы-сығыһынан аҙға ғына булһа ла ҡотолорға ярҙам итә, мәшәҡәттәрҙән арындыра. Туған ерҙе һайлап алмайҙар. Бүтән менән булмай алмашып, ҡыҙартмаһаң йөҙөн ереңдең, йәшермәй ул яҡты ҡарашын. Рәхмәт тешен дауылдарына, юғалмаҫҡа йәшләй өйрәткән, йылыһы туған тупраҡтың бала саҡтан күскән йөрәккә. Туған төйәк биргән бөтәһен, быуын башыуға бәйләнгән, уның хатта селлә һалҡыны һөйөү ялҡынына әйләнгән. Йәйге кистәрҙә йән һөйгәне менән ашыҡмай ғына ауыл буйлап йөрөү Нәғим ағайға йән, тән сихәте өҫтәй. Урамдағы һәр бер йорт уны хәтирәләр донъяһына илтә. Беҙгә мында Сермән ауылына килгәс, беҙҙең белән дуҫлашты. Бик һәйбәт кеше, бик аҡыллы, кешелекле, кешенең хәлен аңлай торған. Белемле, әҙәпле кеше инде. Бик абруйлы кеше иттереп беҙҙә килтерәбеҙ. Һәйбәт кеше. Ошо ауылда ул әллә ҡайҙа булманы. Гел беҙгә килде, гел минең Шәйхислам Муфасалович тиҙәр инде. Шуның белән һөйләште. Шунан һуң бабайым үлеп киткәс, ул бик эсе бошто. Шәйхислам ағай юҡ, урамыбыҙҙың йәме юғалды тип гән һүҙҙәрен әйтә торғайны. Быйыл да алыҫ араларҙы яҡынайтып, Нәғим ағайҙы бөйөк еңеүҙең 65 йыллыҡ юбилейы менән ҡотларға балалары, туған-тыумасалары йыйылды. Бындай ҡәҙерле осрашыу минуттарында йорт эсе шатлыҡҡа тула. Сит мөхиттә милләтте һаҡлап ҡалыу, үҙ шәжәрәңде, ырыуыңдың данлыҡлы шәхестәрен белеү. Нисәмә йылдар Башҡортостандан ситтә йәшәүенә ҡарамаҫтан, Нәғим Ғәлиуллин милләтем, телем тип яныусылар рәтенән. Мен үҙем башҡорт булараҡ бер ҡасанда, бер кем араһында ла үҙемдең башҡортлығымды һатманым. Үҙемдең башҡортлығымды түбән әйтмәнем. Аслыҡ, ауыр тормош нужаларын күргән һуғыш ветераны тыныстаңдар атыуына һәр иртә шатланып уяна. Нәҫел дауам итеүсе балаларынан күргән оло хөрмәт Нәғим Ғәлиуллинға яңы үрҙәргә артылырға йәшәү дәрте өҫтәй.